Í dag ætla ég að sýna einfalt trikk fyrir hárið. Ég svolítið mikið búin að vera alltaf að fókusa á make-upið. Þetta trikk heitir einfaldlega hvernig á að fá hár eins og salka sól. Sjóðu komst þetta. Fólk sko ruggla mér og sölkur og svo oft saman. Ég var ljósarð sko og þú veist, ég bara alltaf eitthvað, ok, wow, við erum tvær manneskjur sko, við erum ekki saman manneskjan. Þannig að ég geri hárið á minni ekki eins og hárið hennar og hún reynir að gera sitt ekki eins og mitt skilur við þannig að fólk það ekki okkur sundur. En til þess að fá hárið eins og hún, þá einfaldlega þarf krulljárn og maður sérst tekur bara lokka og svo krulla maður. Svona. Og krulla sérst bara nokkra lokka. Og þú veist að vita allir hvernig að gera þetta, krulla hárið á sér. Svona, svo ertu búin að krulla svona hlið. Svo tekur þú svona hárfróði. Og nota rosa mikið hárfróði. Salka svo nota rosalega mikið. Hún fer með inn og svona bara á dag. Sko. Og þú sem þetta setur það svolítið gróflega í. Þetta alltaf lagi, þetta deyr sig að niður. Sko. Og svo hérna efni sem ég nota, sko, því að ég með hann sléttara hár. Þetta hérna bara svona krullu-enhancer, eitthvað svona. Og nú nota svolítið mikið að því að þetta alltaf gamalt, þetta svona. Bara svona. Maður sést nutta þessu svona líka. Svona. Svona, og það mjög gott að vera með svona. Þetta svona powderduft sem gefur hárinu svona liftingu. Svona. Svona. Og núna augljóslega þetta sjá ef ég tek sko frá hárið hérna aftan mig. Ég ekki búin að krulla það. Ég raunin bara búin að krulla þennan bút sko. Þannig hárið bara það. Sjáðu. Já, þetta. Það var leins.